Da. Ah. Lah, ndak ado tingga, eh? Ndak lah, sudah sado lah, apo sagalo macam lah, sudah sado. Setrika kok awak lah. Tapi listrik dak ado di siko doh. Tu? Tu pakai se lah iko lo. Wak payak lah. Di sinan se setrika ko. Ndak usah aju lah. Pakai lah itu. Dak lagi pitih babayia listrik doh. Bagi utang mah. Pitih a nan bagi, nan karajo awak. Tu pitih a nan bagi. Pitih salek. Pakai se lah tu lai. Payak lai. Lah barang sado. Sarong? Iyo, tu masuak lo ka dalam. Tadi batanyo. Ah, ado tingga. Lah. Kunci rumah elok-elok. Kok mandeko panti Honda? Di patang pai drag. Hah? Pai drag-drag tang. Katigo-tigo bawa. Basalang ka kawan, tapi nyo ndak ado Honda, nyo ndak sato lah. Drag, drag. Sayo tu kok patangga-tangga mode Honda sado bawa ka pai gah. Tu namo modis tu namo. Tu juo ka pai gah. Pilih lah yang mano yo. Ni ko antiak lah. Ya, Honda lah, ngojek pe lah. Kini ko pai gah. Ni lah, Pek, ah. Eh, isa. Pek bini tukang balap ni. Pak Yuspik Elmi, tigo cupak. Woliak tigo gantang. Wazir ampek, ampek katidiang. Haji Kudun satangah cupak. Assalamualaikum. Salam. Oi. Pak. Eh. Yo. Yo, Pak. Balik. Apo, Pak? Iko untuak sosial. Sosial. Untuak sosial. Oh, bansos, yo? Bansos. Ko master plan. Master plan tu, Pak. Apo? Master plan, ha? Master plan ko apo? Rencana infrastruktur, Pak. Oh, iyo, iyo, iyo. Kita. Lai baawasi pangarjaannyo? Lai, Pak. Ko dari lapangan mano? Sabab ko kalau ndak diawasi, ko kan dana rakyat. Nah. Iyo, iyo. Nah, lokasi-lokasinyo pambangunan Patuang Apak ko? Patuang Apak, eh? Kalau jaleh ko, ah, ko, tantang ko ciek kan? Iyo. Ah, perbatasan di utara. Eh, ndak, Pak, tu nagari lain, Pak. Nagari awak, yo, mah? Eh, iyo, ko siko. Siko nagari awak, Pak. Siko, eh? Siko. Siko. Ah, siko. Ko dakek sawah Simon ko, ko Patuang Apak tagak ciek. Iyo. Iyo. Nah. Ko dakek Parak Pisang Siwas, ko siko ciek ko paralu ko. Oh, di pati bateh-bateh nagari mah, Pak. Iyo, nampak bana kapalo apak tu, buek patuang lah. Iyo. Ko aja batalingo apak se nampak. Kalau wak apo, Pak? Kalau pambangunan patuang ini kan pondasi lah tagak. Iyo. Sampai di kaki. Kalau dibuek patuang apak tu di ateh buruang, Pak. Buruang. Jadi, seolah-olah apak ko melambangkan apak ko terbang tinggi gitu, Pak. Eh, jan, ndak rancak. Ndak rancak. Kalau apak, apak. Kalau buruang, buruang. Pisah. Nah, patuang buruang, ndak, ko dana rakyat. Berarti ndak bisa deh, Pak? Iyo, sabab kalau dibuek patuang apak jo buruang, nah, iyo, itu dana rakyat batambah jadinyo. Ko dana rakyat, apak ndak mau mamain-mainkan dana rakyat, ndak mau. Sapiak pun ndak mau apak mainkan dana rakyat. Nah, itu kan pambangunan sabuah patuang yang ndak main-main, gitu kan. Kalau nyampang apak bisuak ndak jadi wali nagari lai apak kan. Iyo. Cuman kan patang, ukuran patuang apak kan satinggi ko. Ini kan tinggi bana, Pak. Jadi dibuek se satinggi ko, Pak, bagi duo bahan. Jadi beko siso dibuek patuang apak kaciak siko ciek, Pak. Apak lah, Pak, atur bantuak patuang apak tu lah, Pak, atur lah sudah, Pak. Dibuek lo patuang Apak gadang, buek patuang Apak kaciak tu manga namo? Tu mambuang-buang dana rakyat. Ndak, maksud awak tu, patuang awak siko mandampingi Apak gitu, Pak. Buek ciek. Guno ndak ado patuang Rio tu, Rio sia? Nawali kuah. Apak Nawali. Rio kan tukang sarok. Yo kan, Pak, pimpinan proyek ni, Pak, proyek infrastruktur, Pak. Iko dana rakyat, Rio. Jan bagagarah jo Apak, Rio. 1.000 piah pun ndak amuah Apak makai tu. Ko dek parmintaan rakyat ko mambuek patuang Apak. Nah. Iyo, parmintaan Apak lah. Ha, ko tu kendala bana awak ciek siko, Pak, yang di nagari siko, Pak. Ko patuang Apak pasti siko ciek, Pak. Yo, ko pasti kan, di satiok nagari tu kan. Ya, pokok siko ado urang protes warga siko ciek, Pak. Ha, tu sadang payah kini, Pak. Demo warga siko ko. Ah, ko protes lah, lah setuju, mah, salah. Iyo, protes. Ko kan gapura Apak ko, ko gapura, gapura kan. Iya. Iko gapura ko. Ah, ko gapura Apak, ko selamat datang kan. Iya. Di nagari awak kan. Iya. Ah, jadi siko dibangun patuang. Tu bodoh, bodoh. Nah, lah mungkin patuang tangah jalan, sia ndak ka, Apak sandiri protes mah. Warga mano ndak ka protes? Kalau patuang ko tatap di tapi, di ateh kuah, di ateh gapura. Ko jalan. Di tangah jalan, wah, lo sia lo ndak ka protes, Pak. Alah jadi barang tu. Pondasi lah, Pak. Ha, ya. Bongka sulik. Mungkin ke di tangah jalan ka dibuek patuang. Nah, sudah itu pendanaan. Pendanaan tu laporannya, Pak. Nah, audit sabarasiah mungkin lah. Ko dana rakyat. Ko dana, maaf, Pak, bali simen, bali kasik, apo ge upah, upah tukang. Ko ado manggabuang tibo di operasional tu, upah tukang, Pak. Memang itu naiak upah tukang ini. Ndak kan, Pak, makai tukang banyak, Pak. Oh, itu. Itu manggabuang, Pak, Pak. Iyo. Iyo, lewat catat lengkap, kwitansi lengkap, Pak. Nah, itu nan paralu. Nah, yo barati-ati, Pak Rio. Nah, ko dana rakyat. Ko lah bara persen nan tapakai dana rakyat, Pak? Ko sekitar 60 persen, Pak. 60 persen? Iya. Kan tinggal 40 persen lai tu. Iya. Dan awak seluruhnyo 650 triliun. Nah, itu untuk pembangunan, itu untuk patuang Apak baru tu. Nah, iya, Pak. Jadi, nanti audit, sudah tu kembalilah ka lapangan, iyo teliti. Jadi. Iyo lah batua karajo tukang. Jadi. Nah, kok dana habih, hasil tak doh. Iya, Pak. Nah, persiapkanlah sadolo. Apak mamikian yang lain lah. Kapalo tukang, dana kapalo tukang kan alun cair lah, Pak? Untuk awak, Pak. Pimpinan proyek. Ah, beko lah, beko lah. Hah? Beko, Pak. Pak siang lah. Inyo lah nan paralu. Pak. Kapalo tukang di mano sejarahnyo kapalo tukang? Bukannyo tanago kabarasihan kantua wali. Salam. Eh, Ridho. Ba, surek-surek pengurusan visa tentang data, Pak. Awak pikan kini ka bangkiak. Balah siap. Ah, kini tibo tu, ya? Iya. Kalau surek-surek, iya, beres. Wah, lah beres, Pak. Dia tinggal barangkek soal lah, jam bara bisa barangkek beko, Pak? Itulah ado di dalam aturan KBIH. Jam-jam segala macam. Cuman apak nan paralu apak tanyoan saketek. Iyolah ka batua-batua. Awak batua-batua, Pak. Lah dari dalam bana? Dari dalam bana, patang ko malam apak, awak mimpi, Pak. Kok di ateh, kok 9 jam di ateh pesawat tu. Nah, lah ndak kok jatuah pesawat. Nah. Iya. Awak ndak pulang. Piti hilang. Ndak, awak kalau ndak masalah pesawat jatuah tu ndak masalah, Pak. Sinan aja awak namo nah. Cuman awak kan ingin barangkek haji, Pak. Ikolah kewajiban di umat muslim, Pak. Lah padek bana suami istri ka pai? Alah, Pak. Ko sia namo istri, ya? Mayang. Mayang. Alah, apa ayat-ayat nan ka dibaco untuak Alah, Pak. Alah. Alhamdulillah, alah, Pak. Iya, cuman walaupun agak tapatah-patah saketek. Ya, doa naik pesawat, doa awak ka masuak ka Ka'bah tu, beko ziarah di makam Rasulullah, lah dapek doa-doanyo tu lah. Insya Allah. Insya Allah. Alah, Pak. Tapi agak datak-datak ati, Pak. Lah ndak ka tajadi apo-apo nanti. Kok dapek tahun bisuak sajo, Pak. Baa kok tahun bisuak, Pak? Yo, cameh, Pak. Aku kan warga Apak, Pak. Iyo. Warga Apak. Iyolah, yo, apo, batua-batua, lah kareh bana di dalam. Lai, Pak. Lah kareh bana di dalam, Pak. Proses awak bako di bandara sekian pulo, proses awak ka naiak pesawat sekian pulo. Nah, tibo awak di Arab Saudi tu, banyak rentetannyo tu. Iyolah, apo rasonyo, Pak. Dan Apak dapek informasi. Iyo, Pak. Ko dek warga Apak ka barangkek tu. Iyo, iyo, iyo. Makonyo Apak sarankan tahun di baliak sajo gitu kan. Iyo, iyo. Beberapo kali informasi diadoan oleh KBIH, Iyo, iyo. Ridho jo istri, acok ndak hadir. Acok cabut manasik, iyo. Itu awak kan lagi mengalami kesehatan, Pak. Lagi sakik. Damam, sekeluarga damam. Itu yang ndak buliah. Nah. Itu yang ndak buliah, Pak. Di Makkah tu bisuak tu, ah. Iyo. Labiah barek pado itu. Alun awak nan tapijak-pijak dek urang, dek sakian ramainyo urang. Tapijak-pijak awak. Awak lah banyak awak, istri lah banyak istri. Ndak ado raso takuik saketek. Oh, jadi kalau salah laku awak sinan beko, a yang tajadi ka awak? Tu. Tu. Kalau taraso tu, ah. Nah, cuman ciek lai ado yang sabananyo barek Apak nyampai. Ya. Awak kuota untuk Indonesia. Khususnyo nagari awak Centang Parinang ko. Iyo. Tahun kini ndak ado dari Arab Saudi. Tutup. Baa kok bisa tutup, Pak? Baa kok bisa habis, Pak? Covid. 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 Ndak bisa, Pak, tolong agak saketek, Pak, namo lah saleh awak tu untuak masuak, ah. Ndak bisa, Pak. Nagari awak terlalu ketek untuk mengurus itu. Ko nagara yang nyo ambek. Iyo, pado patang, tahun patang ko, pado ndak lah bisa barangkek. Kini ndak lah bisa barangkek. Apak taraso dah, Pak. Apak jo ati ketek mangecek. Kuota ko bana. Ndak ado untuk nagari awak. Sabananyo harusnyo dari awal tadi lah Apak sampaian itu. Cuman Apak taraso, keinginan untuk pai ka Makkah tu ado dek Godok. Raso-raso lah nampak nah Ka'bah kini. Iyo, Pak. Tu. Apo lai dek Apak, Apak alun pernah pai. Ndak bisa ditolong agak saketek, Pak? Pak, hanyo Apak ka manolong. Apak lah bausaho. Lah bausaho, Pak. Jo ati ketek, Pak. Baa lai, Mayang. Tahun bisuak sen tau, bah. Iyo. Ndak bisa usahonyo lai, Pak. Yo, kok dapek yo tahun bisuak lah. Yo, labiah aman awak. Nah, labiah aman awak. Pas dapek kuota dari Arab Saudi, awak langsuang barangkek. Assalamualaikum, Pak. Waalaikumsalam. Iyo. Infrastruktur, Pak. Iyo. Oh, lah lancar, dana segala macam lah awak ambiak tadi dari bank. Aman, melaporkan itu. Alah, yo. Infrastruktur, ah. Ma dak? Ka pai Makkah, cuman baundur tahun bisuak. Baa dak? Yo. Baa undur? Kuota pi habih, badu baundur, badu baundur tu info tu tahu stek. Kuota habih, cek. Iyo. Kuota habih. Cek mimpin lah dari Dubes yo. Dubes yo? Dubes ah, Dubes ah. Ndak ado kuota habih dah. Tapi ado berita ko ah. Wah, Arab Saudi ha, ngecek nah, ndak ado kuota habih untuk Indonesia lah, cek. Ha. Berarti lai masih bisa? Bisa. Lai ndak habih kuota dek Apak, Pak? Lai, barangkek awak. Lai ndak habih kuota, Pak. Barangkek awak, Pak. Sabananyo dana tapakai dek Apak untuak buek pamatuang Apak. Hah? Hah? Jadi, buek patuang pakai dana kami ko? Alah, payah-payah kami ko manabuang ko, Pak. Astagfirullahalazim. Ha. Nah. Atas doh. Jalan kek. Kah, buat lah sana. Tak awak pai juo. Tak banyak, tak banyak kan? Nah. Tidak. Ah, awak angkol Honda, awak. Trek, saya tu kok katangga-tangga mode Honda sado bawah ka pai gah. Tu namo otis ni namo. Tu juo ka pai gah. Pilih lah yang mana ya? Aduh, gila. Kalau Wak, apo, Pak? Kalau pambangunan patuang ini kan pondasi lah tagak. Iya. Sampai di kaki. Kalau di bahan muko dibuek, Pak, di ateh ula duduak, Pak. Bisa, ya. Kalau itu sah, sah. Kalau apak, apak, kalau buruang, buruang, pisah. Nah, patuang buruang, ndak, ko dana rakyat. Jadi, apo pun ka patuang buruang, ya? Iya, Pak. Patuang apak sajo. Patuang apak tetap. Nah. Tapi di bawahnyo ado buruang tu. Kama baik. Bisa, tapi dana tu konotasi kama beko nonton. Bisa. Patuang tetap patuang apak, Pak. Cuman ado apo gitu, Pak, hewannyo itu melambangkan kejantanan apak gitu, Pak. Pak. Kejantanan apak. Ndak kama lah, Pak, ini. Kau ula salah, nah. Ndak, ula, buruang salah, nah. Hah? Buayo. Cuman kan patang, ukuran patuang apak kan satinggi ko. Iya. Kan tinggi bana. Iya. Ko dibuek agak randah lah gitu. Jadi beko nan siso saketek ko dibuek patuang agak kecil. Ndak. Ndak, ndak. Dibuek patuang agak kecil sampai apak. Sinan aja awak namonyo. Cuman awak kan ingin barangkek haji, Pak. Ikolah kewajiban di umat muslim, Pak. Iya, iya. Ah, ayat sembahyang ni banyak, Pak. Iyolah, apo rasonyo? Ambo apak caliak, apo apak dapek informasi, iya. Ridho jo istri kabarnyo urang manasik Ridho ndak hadir. Oh, iyo, tatanggung. Sempatnyo cabut manasik. Nah, dan apak dapek informasi kabarnyo. Iya. Nah, Ridho jo istri. Ini nampak. Ndak ado dari Arab Saudi. Tutup. Kok bisa tutup, Pak? Kok bisa habis, Pak? Tapi covid lun habis. Sorry, Pak, sorry, Pak. Gaya ngejek, gaya ngejek mana? Covid, covid. Covid. Ndak bisa, Pak, tolong agak saketek, Pak, namo ka saleh awak tu, cek masih. Ndak bisa, Pak. Nagari awak terlalu ketek untuk mengurus itu. Ko nagara yang nyo ambek. Sorry, Mak. Sorry. Patah, enggak? Kalau patah.